Hika hin Bawipa dawtnak ka theih hnuah zukhawm ka thlak kho lomi ruangah hin vanram sungnak a si lai maw? Van kai hmaan a lawn. Kannih cu zukhmawm le khaini le sahdah hi pulpit tlang in kan vun chim tawn tikah a taktak ahcun khaini le kuak le kunya hei ti bantuk pawl hi pulpit tlang hmanh hin chim khawh ding khi a si lo nain sualnak le nun i dawh lonak tahchunhnak tete kan hei lak lengmang i Lai Evangelist ah hin dah sahdah le kuak hi tam cem a pa rua te ka ruah i vawleicung international i thawngtha chimmi hmun ah hin kuak le khaini hi a zeitik hmanh a chuak lo. Laimi Evangelist cu kan hung ti bak kuak le khaini le sahdah lawng te hi an chim i kuak le sahdah le khaini um la zo phung chim awk kan ngei hna lo ti ko khi si. Kan doh lai ma. Sinain nan kan chimter tuk ve nak a ruang zong cu sahdah le kuya kha nan duh tuk i rawl nak in nan duh ve deuh tikah kun chim lo kha tha ve lo. Nan kalnak kip ah hui nan ti lai kalnak kip ah hei nan ti. Sikan ngei lo takin a ding ai mi phun kan si caah din ei kong tiang ka pulpit cungin chim lo ka ṭhat lo nak cu chim lo chim tlak lomi teikha ngei lomi biafang nan kan chimter tuknak ruang hi nanmah nih dawkaw kan ka nan kan keu i a chuakmi a si ve cu ti zong kha nan van thei ding ah ka duh i khaini sada na hawng ruangah zeitik hmanh ah hell ah na kal hrim hrim lai lo. Na hrin ṭhan lo ruang tu ah hell ah na kal lai. Sihmanhsehlaw na hrin ṭhan khawhnak hnga ding caah na thih tak hmasa hau. Mithi mi nih sahdah le kuak tu kha cu an zu kho ve ti lo ti kha. Hallelujah! Sahdah le kuak ruangah zeitik hmanh ah hell ah na kal lai lo. Zu zong nih hell ah an thla lai lo. Ho lawng nih dah hell an thlak lai ti cun zumh lonak le hrin ṭhan lonak lawng nan thlak lai. Sihmanhsehlaw na hrin ṭhan khawhnak hnga ding caah hrin ṭhannak cu nai thawk, thih in nai thawk i na vun thih ahcun nangmah nih nai phiat lai lo nain kha thil vialte kha na thih tak hna tikah kha thil nih khan sal ah an in hman khawh te lo tikah khin thlarau nih hohmanh nih sal an hmang dih ti lo ti, keimah nih chaula ti na chungah thlarau nih hmunhma a lak tu khi si ti kha vun chim ka duhmi si. Ah, na na theih sual hnga dik ma cu ka vun chim ko lai. Spurgeon hi Pathian nih a chimtu ding ah Pathian nih a rak hman bakmi si. Spurgeon hi Pathian nih a hman ngaingaimi si. Sinain khabawi kuak a zumi si. Cingring kuak a zumi si. Hiti zu khi khi ka i kuak theh hmanmi khabawi kuak nih a pek he le a seh cingring kuak a zumi si. Cu cingring kuak a zu bu cun crusade tuah. Crusade a tuah i thlarau tlau tampi a tlai. A kuak he cun a kuak he cun thlarau tlau tampi kai bang ah Pathian in um si. Sinain hong upa le ruahmi cu mi piangthar ka si, thlarau tlau tampi tlai tu ding ah Pathian a ka hman i kuak ka zuk peng a si siah cun a hnu i next generation pawl nih hin kuak zuk hi sata lan an ruah lai, ka nawl in ka cawn lai tiah ti thawngtha chim lo a kal ta. A kal ta i cingling kuak cu a chiah. Thawngtha chim a tan tim hrawng ka ti lai maw, a chan tan tim hrawng ah a kuak kha a vun chiah te. Zeidah ka chim duhmi si tiah cun piangthar hnu ah hin thil dawh lo tete hi nun ah hin a um caan ve ko nain thlarau nih fim a vun kan chim i kan i piangthar pawl cu kan techin kan fapa pawl nih nun cawn ding awk kan um si ti kan i hngalh tikah kha thil vialte kha duhsah tein an tlak chin lengmang i amah mui keng in kar hlang chin lengmang mi a mithiang kan si ti kha vun chim kan duhmi a si. Thiang ko rua te lo ah cheukhat sia te nih khamhnak cu khamhnak kan co hnu ahcun sual zongah vanram nan sung lai lo tiah an ti. Mah ruangah mah ruangah hin mi tampi kan nun a rawk ṭhan. Kan nun a rawk ṭhannak a ruang hi na khamhnak a tlau lai lo tiah kan ti cang si. Cucaah cun kan nunnak a rawk ṭhan. Tiah te tu hi keimah cawnpiak hna zong ka hal si lo lo si. Pathian nih nang kan chim ka duhmi cu na piangthar cang hnu ah hin sualnak na tuah zongah na khamhnak a sung lai lo ti hi na al kho maw ti hi in chim ka duhmi si. Ka kam nun in ka chim siah cun David siangpahrang pa cu nupi a chut, mi a that, thil sual a. phun a tuah, Pathian nih chimmi a thuhmi si, Pathian mithiang a si. Sihmanhsehlaw Pathian minung a si hnu a tuahmi thil vialte kha a innchungkhar le a nupi a fale nih an hun sun dih nain amah nunnak cu Bawipa kut ah um pengmi si. Abraham zong cu ṭhiamṭhiam Pathian mithiang vialte hna hi soisel awk um lo bak i ummi ahohmanh hi kan um lo ti hi na sinah chim ka duhmi si. Kan vun piangthar hnu i sualnak pakhat kan tuah i kan khamhnak a tlau a si siahcun ahohmanh van a kaimi kan um lai lo ti hi nan sinah a tawi khawh chung in vun chim ka duhmi si. Sihmanhsehlaw ka khamhnak a tlau lai lo tiah sualnak kha i riak tein lungthiang tein na tuah peng tu a si siahcun na khamhnak a tlau si loin mi piangthar lo na rak si tiang tu khi a si pei ti kha chim ka duh. Zeicahtiah cun vok cu thu na duhmi si caah na khol zongah cet ah pil peng lai. Sihmanhsehlaw tuu cu thian a duhmi si caah a caan ahcun cet ah a tu ve tawn ko. A tluk tik bal ah rianrang tein cet kha ai thenh. Ai thenh ko zongah a tu ṭhan ti lai lo ti hna si lo. Cet kha kaa ton ve na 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 cun a caan ah cet a tluk caan zong um lai nain cet ah khan zeitik hmanh ah bia liam lo. Tu a sinak cu a thu ah khan si loin cet i ai nuamh lonak kha si. Mi piangthar kan sinak cu kan sual ti lo tinak a si loin sual tuah kan i nuam ti lonak hi mi piangthar kan sinak si. Hallelujah! Hallelujah! Sualnak kan tuah ah hin kan i nuam hrim lo sualnak ah hin kan i nuam lo nu te khan tisa kan si cang. A caan ah cun ruahnak in maw, kai maw, kan acting ah maw, kan khuaruah in maw, sualnak khan kan vun ti zohzoh ta lengmang. Sinain kan vun ti zohzoh ah khan thlarau nih bia kan ruah ṭhan i kan ning a zak i kan kir ṭhan colhmi le cu sualnak hmun i hmun kan ṭhut lomi hi mi piangthar kan si hmelchunhnak tu cu a si deuh ti hi na sinah chim ka duh. Matthai 24 chungah Mark 13 chungah Biahlang pahnih pahra chungah pei a dongh tiang a dongh tiang tiah a ti lengmang hi a ti. Matthai 24 hna 13 a dongh tiang a timi hi kum sarih harsatnak chung i hremnak an ton ti ti khi an zumhnak tette intuarnak in an langhter lainak a si caah Bible lei khoika zawn ah dah zeikum na chim ti kha na hngalh lo si ahcun aw atu ka vun tluk tak ni ti in khawh lo ruang si maw ti hoi na khan a phunphun lunghrinnak an pe khotu cacang zong an rak um ve taktak. Cucaah cun Bible hi hmaan tein kheu hman u sih tiah kan tinak kha a si.